siphinde sibulise ke sikubulele mbukeli ngokuhlala nathi apha ku-SABC Lihayo. Ukhumbula ukuba before siye evenkileni besinaye pha uNcedo Konalisi, ukanti ke siyamfumana ngoku. Yena uNcedo Konalisi ke ulilungu le-EFF Central Command. Ncedo, masikubulise sikwamkele ku-SABC Lihayo. Njani namhlanje? Mandibulise bhuti wami, ndibulise kubo wonke umuntu okwisikhululo obukele isikhululo sika-SABC namhlanje nje. Siyaphila, singava ngawe ke bhuti wami, uba unjani? Hayi, nathi siyaphila Ncedo, siyabulela. I think iminyaka engaphaya kwa-7 years ukuba andiphazami wena Ncedo eli tyala liqhuba. Ukanti ngoku uMantyi eMonti ude watsho wathi hayi yena uMalema lo unalo ityala. Ingaba mhlawumbi nina ni-EFF nithini ngesi sehlo? Okanye ya ngesi sehlo? Bhuti wami, ibonakele kwasekuqaleni kwaneli xesha ebefunda i-judgment into yoba laa judgment akazibhalelanga. Because i-judgment kaye yakho, it doesn't take that long into yoba uye udeliverishe imiphumela yayo. You summarize i-judgment and then ifundwe ngumntu wonke and then kubonakala into yoba ucontractor ngalo. Then kuyabonakala into yoba akazibhalelanga, ubhalelwe. 2, kukhona izinto aye akazijonga, andazi noba ngesibum noba wenza ntoni, but the mere fact into yoba ikhoba lembumbulu alifunyenwanga kulaa ndawo kuthiwa kudutyulwe kulo, lifunyenwe eofisini. And ke ngoku xa lifunyenwe eofisini akuthiwa mosi umongameli udubule eofisini, kuthiwa udubule phi? Estage. Abakhange futhi aphinda ijonge le obubungqina bento yoba uGiya House uthi intente yakhe nestage sakhe yonke into ibe-right, akukho zi-bullet holes, akukho ntoni. Loo nto ixelela into yoba ke ngoku esaa sibhambi esisetyenziswa phayana sesethoyi. Uthi xa ithetha ke nojaji umajistreyiti lowo uthi into ekufanele uba yaziwe into yoba kudutyulwe, akwaziwe into yoba kudutyulwe ngesiphi isibhamu. Ufika apha uncoma abakhe abe-state, I mean qale ii-experts ze-state athi zona zithethe kakuhle zitheni. And then basengena kweze-defense aqale ke ngoku abe uyazi-analyza athi uMr Ian for example ngumntu o-sarcastic, kodwa yena as a judge uneqanduva lento yoba umntu xa ingaphenduli le question bekufanele uba uyayiphendula angenelele athi le ayiyo iquestion bekufanele uba uyayiphendula. Umbuzo ubusithi phendula lo mbuzo. 2, xa kuthiwa kubuzwa iquestion e-unfair, kulapho uyangenelela at the same time iyafana nalena athi i-unfair le question. So i-judgment yakhe andikayi-understandi nanamhlanje, kodwa ke umbutho usithathile isigqibo sento yoba sizawuya ke ngoku kwinkundla ephakemeyo sizama uaphila ke ngoku le judgment aze nayo. Ncedo, ndiyakholwa ukuba because ngoku ndiyakubona into yoba uye ugawule warhuqa because umbuzo ubulandela apha kuthi kukuba siye sava futhi sabona ukuba umongameli lo uMalema uyatsho into yoba uza kubhena futhi uza kuchonga uadvocate Thembeka Ngcukaithobi. Ingaba mhlawumbi nina niliqela nithembele kangakanani na kwesi sibheno? Ubuye ukhumbule bhuti wami, sithembe kakhulu kuyisibheno. Ubuye ukhumbule xa kuya kwinkundla ephakemeyo akuzuqalwa phantsi kuthiwe kuphinde futhi kubizwa obunye ubungqina kuthweni ku-analyzwa ezi zinto zizisiweyo ecourt, ku-analyzwa into yoba umajistreyiti uphazame apha waba rayithi apha kwathini. So njengoba sizawufaka u-SC uNgcukaithobi uzoncedisana ne-legal team so that sizawukwazi into yoba umongameli wethu at the end of the day agrantwe innocent. If it means into yoba sizawude sihambe siyophumela kwi-constitutional court, sizawuphumela kuyo, sizawuaphila kude kubuye uYesu. All right. Ngoku uqhubeke wathi futhi uMalema lo uba esi sigwebo besingenxa yezizathu zobuhlanga ukuxolisa i-AfriForum, and ke nayo i-AfriForum iye yahlamla okanye yahlomla isithi noba khanikhe niphinde nibuye niyozama like enye i-excuse yoba because le niyithethayo into akusiyiyo. Mhlawumbi wena ezakhe iingcinga zithini ngalo mba? Uyabona bhuti wami, ubuthi xa ubhaqa isela endlini ulibuza into yoba uyeba nalo akuxelela into yoba andibi.
I-AfriForum, it's common cause that it's rubbing shoulders with Donald Trump, and Donald Trump has issued an instruction into yoba inkokheli yethu umongameli uJulius Malema mayibe prosecuted at all cost. Yonke lento yenzekayo yenza only because kuyaziwa into yoba they need to appease i-AfriForum le irabha i-shoulders with i-racist Donald Trump. So this is why umongameli ngoku kufanele afunyanwe guilty at all costs. Okay. Ncedo kunyaka ozayo siya kunyulo kwaye ingabe i-EFF mhlambi inalo na ixhala ngesigwebo sokuba ningaphulukana nevoti. But one thing about umbutho wethu is that thina sihamba ground, and abantu grounding we don't rely on yes media ikhona yonke into ikhona, but we don't rely on media, we rely on intoni ground. And njengoba sirely kwi-ground nje bhuti we know into yoba i-ground is fertile, and we have done our work in terms of servicing abantu. Remember, we are not just a government in waiting, we are in government, and imisebenzi yethu seyibonakele in the past 5 years. Mhlawumbi ke ukuqukumbela nje Ncedo into yoba phaa ngoJanuwari ngalamhla wama-23 apho ke mhlawumbi isigwebo sawuthi siwise, mhlawumbi nina nilindele ntoni? Ngaba mhlawumbi ningatsho nithi mhlawumbi umongameli we-EFF mhlawumbi angabhanti into, okanye mhlawumbi nizawukwazi ukulwa eli dabi? Mhlawumbi nilindele ntoni nina phaa ngoJanuwari? That's why bhuti wami kukhona i-appeal that is in process. Into yoba kungakwazi into yoba kufikelele kwelo dabi, because once uqala i-sentencing asizokwazi uaphila isigwebo esi ile nto ukufindwa guilty oku. Sisayoaphila ukufindwa guilty oku, mhlawumbi iyothi ifika nje sibe sesiqhuba ne-appeal seyisetwe aside kwaloo nto. Uvakele. Masibambe ngazo zozibini ke kuwe Ncedo Konalisi oyilungu le-EFF Central Command, apho besincokola khona ke ngokuba umongameli we-EFF uJulius Malema ethe wafunyanwa enetyala lokudubula ngonyaka ka-2018 eMdantsane eMonti.